Your grief will turn to joy, and no one will take away your joy. John 16, verses 20 and 22. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Our reading, titled Joy in Jesus, was written by Tim Gustafson and read by Stephen Tabor. John chapter 16, verses 16 through 24. Jesus went on to say, "In a little while you will see me no more, and then after a little while you will see me." At this, some of his disciples said to one another, "What does he mean by saying, 'In a little while you will see me no more, and then after a little while you will see me, and because I am going to the Father'?" They kept asking, "What does he mean by 'a little while'? We don't understand what he is saying." Jesus saw that they wanted to ask him about this, so he said to them, "Are you asking one another what I meant when I said, 'In a little while you will see me no more, and then after a little while you will see me'? Very truly, I tell you, you will weep and mourn while the world rejoices. You will grieve, but your grief will turn to joy. A woman giving birth to a child has pain because her time has come. But when her baby is born, she forgets the anguish because of her joy that a child is born into the world. So with you. Now is your time of grief, but I will see you again, and you will rejoice, and no one will take away your joy. In that day you will no longer ask me anything. Very truly, I tell you, my Father will give you whatever you ask in my name. Until now, you have not asked for anything in my name. Ask, and you will receive, and your joy will be complete. Joy in Jesus, written by Tim Gustafson. "I have the right to be happy," said a teenager as she spoke before a legislator. Yet she could have been anyone, anywhere, speaking for everybody. It's our human cry. One self-help guru even said, "God wants you to be happy." Is that true? It's not wrong to pursue happiness. That desirable state of mind, however, ebbs and flows with our moment-by-moment circumstances, and the fulfillment of one person's desires can crush the happiness of another. Jesus points us to something better. He knew he was about to be nailed to a Roman cross where he would bear the weight of the world's sin. Yet his concern was for his disciples. In John 16, he told them, "You will weep and mourn while the world rejoices." But he also said, "Your grief will turn to joy." Then he promised, "No one will take away your joy." This kind of joy is more than a good feeling based on desirable things happening to us. It grows out of doing the will of our Father in heaven. In Matthew 6, Jesus also said, "Seek first God's kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well." Happiness can slip away with the next unpleasant circumstance. The joy that comes from following Jesus can thrive despite those circumstances. Let's pray. Jesus, help us to trust you and seek your kingdom, even when life feels hard, knowing that joy comes from you. When we struggle, remind us of your presence and fill us with joy and peace, knowing that the joy you give can't be taken away because you can't be taken away. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How does chasing what you want ultimately leave you unhappy? What's the difference between happiness and joy? Betok a teletelel omerredel, ngar er ngii omerredel el okiu a cheroll, omerredel el okiu a siukang, me a omerredel el okiu a sengkio. Aika el rokui el teletelel omerredel el okiu a siukang me a sengkio a rokui el ulirt er tir a Rubak. Ka domes er a Biblia el kirel omerredel er a Romans er a 13 el klou el bliongel er a 1 el mo er a 3 el kekerei el bades. Ng dmu el kmo, a rebek el chad a kirir el mo olengesenges er a klisiich el ngar er a omerredel, le ng diak omerredel el diak loak a Dios. Le ikel rokui el ngar er ngii el omerredel a medal me er a Dios. Me ng ikel omtok omerredel a omtok er a lulterekeklii a Dios. Me ng ikel omtok a di ngii el ochuir a kerrekeriil el mo er ngii. Le remengederedel a diak a kdekudel el bedul a meruul a ungil, te bai kdekudel el bedul a meruul a mekngit. Kau, koureng, me lak bo medakt er a klisiich er a omerredel, a le uaisei e ng ungil moruul a ungil me lodengesau. Ke kmal mera el mesaul a blo lsebechem el rongesii tia el bats er a Biblia el kirir a remerredel el dolilt er tir me a rokiu a siukang. A remerredel el medal me lokiu a siukang me a sengkio a rokui el oak a Rubak. Ng diak omerredel el diak lokiu a Rubak. A le kora rrau a rengum e di modengei. A Rubak a melutk e melilt er a remomerredel er a beluu el okiu a siukang me a sengkio. Mesulang. Here's Palau Marine weather forecast for today, Thursday, March 20, till tomorrow, Friday, March 21. Looking at the tide schedule, the first high tide is at 10:12 a.m. at 5.5 feet. Low tide follows at 4:51 p.m. at 1.1 feet. Second high tide is at 11:17 p.m. at 4.7 feet. Second low tide is at 4:30 a.m. tomorrow morning at 2.8 feet. The sun rises at 6:07 a.m. this morning and sets at 6:13 p.m. this evening. High temperature expected today will be in the high 87 degrees. Today's weather forecast calls for partly cloudy with isolated showers with the east wind at 15 to 20 miles per hour. Highs around 87, chances of showers 20%. Then on tonight, it will be mostly cloudy with scattered showers with the northeast wind at 10 to 15 miles per hour. Lows around 79, chances of showers 40%. Then on Friday through Friday night, it will be mostly cloudy with scattered showers and isolated thunderstorms with the northeast wind at 15 to 20 miles per hour. Highs around 87, lows around 78, chances of showers 50%. This is a record of the forecast from the Weather Service Office in Airai. Looking for a way to grow your savings? With Bank of Guam's Boost Savings Account, you can earn a competitive 4.01% annual percentage yield, starting with a minimum balance of just $10,000. Plus, you can keep adding to your account throughout the year, helping your money grow even faster. Visit any Bank of Guam branch to get started today. Boost your savings. Boost your future. Bank of Guam, the People's Bank. Member FDIC. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Division of Behavioral Health in implementing the Center for Disease Control Behavioral Risk Factor Surveillance System. This will be competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the Center for Disease Control and Prevention federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on March 26, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on Palau's Gov website at https://www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number is PCS-2025-26. Public notice, March 11, 2025 to March 25th, 2025. Bidding period, March 26, 2025 to April 24, 2025. Bid opening, April 25, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling area code 680-767-2415 or 1126 or email to hr@palaugov.org. Thank you. Announcements. Ngerdubech Corporation would like to inform the general public that they will be selling fresh milkfish on March 21st, 2025, which is Friday. They will start to accept your orders starting March 17, 2025. Prices: $4.50 a pound for bone-in and $6 for boneless. You can place your order by calling 488-587-1289 or 5070, or text to 779-2799 and leave your contact details. You can pick up your orders at the Drop Off Bar and Grill on March 25th from 3 p.m. onwards. Thank you. Me a dal uaisei a Ngerdubech Corporation a kmal soal ouchais er a buai el uasei te mo olterau a milkfish er a 21 el kebesengil a ongedei el buil er a rak er ngii a ongeim el ureor. Tirka mo start el melai a orders er a rebek el chad el omuchel er a 17 el kebesengil el ongedei el buil el mong, e a cheral a ikel ngar er ngii a tendel a klou a kluk me a delob, e a ikel diak a tendel a kllolem el kluk. E sola e a lsekum somiu el place a orders er kemiu e kom call er a 587-1289, me a lechub e ng 5070, me a lechub e kom text el mo er a 779-2799, e mereng klem me a details er a information el kirel a order er kau. Sebechem el pick up a order er kau er a Drop Off Bar and Grill el omuchel er a 21 el kebesengil el ongedei el buil er a rak el omuchel er a 3 p.m., 3 el klok er a ita sils. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Tia subed el oltobed er ngii a Lau Isidoro Ilemelong, Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, me a Otauar Stanley Iramk, el mesubed er a kemeldilel a Arnold Omelang Rengulbai, el ngelekel a Mesiuet Rengulbai, el mla mo smecher e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a March 23, 2025, el Sunday, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib er a Irrai, e mo medakl er a Imeong er a Mlengui. Me a le uaisei e aki mesubed er a rokui el chedemam el ngar er a bab el daob, Oreor me a eou el daob, el kmo mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid el mla dibus er a delongeled. Me a le uaisei e a Ngcheangel e aki mesubed er kau el Ruchelmiich er a Moket me a Rekub, me a Bechab Hens Takao, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngerchelong e aki mesubed er a Uong er a Etei Matias Erbai, Hens Ngiratereked me a rengelekel a Ngetiungel Ngiratereked, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A Chol e aki mesubed er kau el Olabeluu James Miwata Elidechedong, me a Ngiraesebres Brownie Salvador, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngardmau e aki mesubed er kau el Arrengas Lucio Ngiraiuet, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui e aki mesubed er kau el Sisinia Ngiraikelau, me a Rosania Abia, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ilong Udui, mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. Mary Iramk me a Ngetuberai Iramk me a Delutk, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Rengulbai er a Ngiraues Rengulbai me a Mesiuet Rengulbai, mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ngisel a Eos Yamasaki, rengelekel a Teruko Kingia, rengelekel a Sikiang Beselchad, rengelekel a Ilemelong Tkebui, rengelekel a Ngiralmaut Tkebui, rengelekel a Medaliual Markub, rengelekel a Ileberang Ngirngotel er a Lilian L. Marsil, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Douglas Markub, Adelbeluu Madraisau er a Ked, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirutelchii M. Uomad, mosubed er a rebebil er kau me a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngatpang e aki mesubed er kau el Osii Yaoch, Toai Ilemelong, Tarmau Aingiramos, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Mesiochel, mei me dekaingeseu, me a rengelekel a Taurengel Otobed, me a Rubiang Hiromi Nabeyama, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aimeliik e aki mesubed er kau el Rengulbai Kalistus Ngirturong, me a Dirrengulbai Sariang Tmatk, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ariong Ngiratmab, rengelekel a Kaoru Rengulbai, Korang Ngirbelkuu, me a Uchelmelek el Teruo Rengulbai, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Melachelbeluu Besechel Kiuluul, rengelekel a Ngesenges Nakamura, Uodelchad Ulai Teltull, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu, me a Omerol Simer, mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. Ngchesar e ngak el Lau Isidoro Ilemelong a mesubed er kau el Ebekeu Tad Ngiramengior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Airai e aki mesubed er a rengelekel a Yasko Lebal, Risao er Irei, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Rengsuul Rengiil me a Brengs R. Ngirmeriil, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor e aki mesubed er a Dorin Onglungel, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rita Mesubed, mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. Paul Ueki me a rebebil er ngii e mei me dekaingeseu. Doctor Ulai Otobed, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ibuuch Malsol, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngirongor Ricky Mechol, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Rou Betiei Ksano Ialab, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Tokubets el subed el oltobed er ngii a Lau Isidoro Ilemelong, a mesubed er kau el Rengul er a Brem Oiterong Rechebong, me a Rou Betiei Ksano Ialab, mosubed er a rokui el chad me a rengalek er a Selau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir, e a bo lsebechemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. E dirrek el kmal betok a chelsang me a secher me a bo lak el sebechemiu e kmal di ungil besul. E di dekelatk er a nglunguuch. A Rubak el Dios el olemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang, sain Lau Isidoro Ilemelong. Tia subed el oltobed er ngii a Ngiraklang John B. Skebong, me a Ididerong James Mengeolt, me a Edelngod Bungellong Teblak, el mesubed er a rebek el mechas me a rukdemaol, me a rebek el chedemam er a kebliil er a Klang, el kmo a kemeldilel a ta er kid el ngelekel a Mesiuet Rengulbai el Omechelang Mesiuet a mla moterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Sunday, March 23, 2025, el di mo er ngii er a funeral home el ngar er a beluu er a Irrai State. Me a le uaisei e kemam el tedei el rubak a olengit a ngeso er kemiu el dekauchad er a kebliil er a Klang me mei mngesukemam er tia el chelebuul er a kemeldilel a ta er kid el Omechelang Mesiuet. Sain a Ngiraklang Chian Biskebong er a kebliil er a Klang. Tia subed el oltobed er ngii a Rubiang Hiromi Nabeyama, Ngiraklang Chian Skebong, Rechirikl Ngiraues Rengulbai, Mesiuet Rengulbai me a Edelngod Bungellong el kmo a kemeldilel a Omechelang Mesiuet Rengulbai a mla moterekokl el mo er ngii er a March 23, 2025 el Sunday. Ng di mo mengemeldiil er a funeral home el mo sueleb e merael el mo melakl er a Ngeremlengui. Aki mesubed er a remeklou el chad el chedemam el mo subed er a rechedad me a rengeleked e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Me a ulleng a ngar er ngii a Ted Singich Sato, Ubedei Tino Kloulechad, me a Iechad er a Ding Abraham Osima. Ngerchelong e ngar er a Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, Ebil er a Berrak Alvarez Martrui Harpeskang. Ngaraard e ngar er ngii a Basilia Uerrengos, Ngardmau e ngar er ngii a Aribuk er a Ked Gibbons Masahiro, me a Dirruchei Tebengil. Ngeremlengui e ngar er ngii a Kabenor Elbil Francisca Remengesau, Dirremelong Ebil Orrukem, Delegate Portia Franz Kesolei, Iechad er Metengel Jesse Moded, Rechesengel Iechad me a rengelekel a Sau Rengulbai. Ngatpang e ngar er ngii a Bechekeldil Eba Kiota, Governor Jersey Iyar, rengelekel a Imedechong, Iterong, Dil Eol, Ngiradilubech, Arurang, Ochob, Remoket, Timul, me a Tumerang. Imeliik e ngar er ngii a Dirrengeldechel Kora Ngirblekuu me a rebebil er ngii, Ngiratrang Kiota, Bentley Techur, Nora Oiwil, Lulu Techur, Ibuuch Tmatk me a Herson Soaladaob. Airai e ngar er ngii a Ebil Marta Iechad, Rebechall Takeo Ngirmekur, Ebil er a Debkar Etei Tiobech, Dirremeu Anne Marie Chedeaoch, Dirraurei Koreti me a Dirracheluib, me a Dirratkelkang Eleanor Takesi. Oreor e ngar er ngii a Tmiko Hilaria Lakobong, Ebil Hermana Umetaro, Esther Nakamura Rechebei me a Joe Rengechel, Apolonia Siprit me a Doctor Robert Amais. Sain Rubiang Hiromi Nabeyama. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a secherel a Ililau Severino Ruluked, me le uaisei tia subed el oltobed er ngii a Ngirakebou Andres Madraisau, me a Reklael Rafael Bao Ngirmang, me a Olikong Polycarp Basilius, me a Rangem el Miser Kemsik, el mesubed er a secherel a Ililau Severino Ruluked, el mlo smecher er se er a kot el ureor el mle 10 el kebesengil a ongedei el buil er chelecha el rak, e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a Sebadong, el me 9 el kebesengil a ongedei el buil er chelecha el rak, me aki mesubed er a rokui el chedemam, e di mo ungil er a klou kemanget e komakai el subed el di mo tuobed er a uriul el mo er a olterabelsechel me a beldeklel a kemeldiil. Me a da kom kmal mesaul a Dios el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirakebou Andres Madraisau, Reklael Rafael Bao Ngirmang, me a Olikong Polycarp Basilius, me a Rangem Miser Rekemesik. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Babeldaob Waste Collection Company. To valued customers, thank you for trusting Babeldaob Waste Collection Company to keep property clean and waste-free. We truly value your business and appreciate the opportunity to serve you. Due to rising operational costs, we will be adjusting our prices effective March 26, 2025. This change will allow us to continue providing reliable, high-quality trash collection services while covering increased expenses such as fuel, equipment, and disposal fees. We understand price changes can be challenging, and we assure you this decision was made after careful consideration. Our commitment to dependable service and customer satisfaction remains our top priority. Thank you for your understanding and ongoing partnership. Best regard, Babeldaob Waste Collection Company. The prices are as follows. Koror State Trash Collection Service. Residential trash collection, one to five 1,200 liters trash bins. Once a week trash collection, $22 a month. Twice a week trash collection, $44 a month. Three times a week trash collection, $66 a month. Commercial trash collection, one to five drums up to 1,200 liters trash bins. Once a week trash collection, $33 a month. Twice a week trash collection, $66 a month. Three times a week trash collection, $99 a month. Four times a week trash collection, $132 a month. Five times a week trash collection, $165 a month. Six times a week trash collection, $198 a month. Commercial trash collection per month, six to 10 drums up to 2,200 liters. Once a week trash collection, $40 a month. Twice a week trash collection, $80 a month. Three times a week trash collection, $120 a month. Four times a week trash collection, $160 a month. Five times a week trash collection, $200 a month. Six times a week trash collection, $240 a month. Septic tank pumping service per trip, advance payment 2 days prior, Koror, $60, Airai, $68, Aimeliik and Ngatpang, $83, Ngarchelong and Ngaraard, $120, Melekeok, Ngchesar, Ngeremlengui, $90, Ngiwal and Ngardmau, $105. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 PM, or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. WWFM is a 100% locally owned radio station. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A deportation fight escalates. I'm Lisa Brady, Fox News, as the Trump administration doubles down on criticism of the federal judge who tried to block President Trump's use of a wartime law to send suspected foreign gang members to El Salvador last weekend. U.S. Attorney General Pam Bondi says the judge doesn't preside over the Alien Enemies Act. They're meddling in foreign affairs. They're meddling in our government. And the question should be, why is a judge trying to protect terrorists who have invaded our country over American citizens? And today, the judge granted another one-day extension of his order for the administration to provide more details on the deportations, and he's defending his continued review of whether the government complied with his temporary restraining orders. No change in interest rates from the Fed, though the central bank is signaling caution over economic uncertainty and tariffs. But more importantly than that, we got the forecast for the rest of the year. Now, the dot plot, that famed dot plot, shows two rate cuts of 25 basis points the Federal Reserve is signifying will happen this year. That is exactly the same as it was in their December forecast. Now, the message from the Fed chairman was, let's wait and see how these policies will start to play out. Fox Business's Edward Lawrence. The Fed lowering growth projections for this year, but Chairman Jerome Powell also calling the overall picture right now solid. A jury in North Dakota finds Greenpeace liable for defamation and other claims over protests against the Dakota Access Pipeline in 2016 and 17. Attorneys for the pipeline company argued Greenpeace paid outsiders to protest and told lies about the project as part of a scheme to stop construction. The jury awarding the company and its subsidiary hundreds of millions of dollars in damages. Greenpeace has called the case a test of free speech rights and says the fight is not over. America is listening to Fox News. The legal fight over a school district's gender pronoun policy and free speech is headed to a full federal appeals court. The lawsuit pits the group Parents Defending Education against the Olentangy Local School District. When it comes to the use of gender pronouns, the district says it leaves open alternative options for addressing students based on preferred identity. The parents group argues for those who believe there are only two genders, other options limit free speech. The district counters some parents want the First Amendment to protect any verbal harassment of students based on preferred pronouns. A three-judge Sixth Circuit Appeals Court panel sided with the district last July. Gurnal Scott, Fox News. Proposed regulations on homeschooling draw a crowd to the state capitol in Illinois, rallying against the bill, including parents who homeschool their kids. I don't align with the state. I don't want what the state prioritizes to be the priorities of my family. We want to have that freedom without feeling like a monkey is on our back. Some parents also noting the state's low math and reading scores in public schools. Fox's Garrett Tenney in Springfield. One of the big concerns for parents is who decides what a proper education is? Because under this law, it is a local school official who would make that determination. And the law is so vaguely written that it gives that local school official a lot of leeway in deciding what needs to be included in that education. Supporters of the bill say more oversight is needed. That bill advancing out of committee today toward a possible Illinois House vote next week. The Amtrak CEO, Stephen Gardner, announcing he'll step down, saying he wants to ensure the nation's passenger railroad continues to enjoy the full faith and confidence of the Trump administration. Earlier this month, Trump advisor Elon Musk suggested Amtrak should be privatized. Stocks finished higher, the Dow up 383 points. I'm Lisa Brady, Fox News.